स्वागत Cek. Tinimba may apno po kay kuno busari. Ako di ngasi ay nga nasusak karni adu ako ay manipura to iba isu myam asidagi ako ay isay hadak piya lakay mang dasu isay kang pa sak ay nutin naman tungay isay sumay na kapang trok pa siya taway amna
Kaya na